Ginselebrar ni Governor Exequiel Javier ang anang ika-64 nga kaadlawan. Aga pa lang gindagsa run kang mga pumuluyo ang balay kang gobernador sa pagtamyaw ka pagtugro kang sari-sari nga regalo. Ang mga ahensya kang gobyerno nagtugro kang andang tagsa-tagsa nga paragwaun kag pagtamyaw sa gobernador. Amo man ang empleyado kang provincial government nagtugro ka anda pira ka mga mensahe. We wish you success in all your endeavors, especially in implementing programs and projects for the upliftment of life of our employees. Just stay with us. Yun ang wish namin sa ating mga pumuluyo, stay with us. And man-an natun, the best is yet to come and is coming. Para sa Ko Patrol, Peter Saldivar.